Bien-aimé dans le Seigneur, on ne coupe pas pour ce qu'on est, mais on coupe pour ce qu'on n'est pas. Un mort ne loue pas Dieu. L'Éternel te veut vivant. Dieu peut tout faire. C'est pour cela, répète après moi cette phrase. Je te loue, Seigneur Jésus-Christ, de ce que je traverse. Aujourd'hui, je t'emmène dans le psaume 1. L'exhortation de ce jour est tirée dans le psaume 1. La Bible déclare: heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, dont le feuillage ne flétrit point. Tout ce qui fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants, ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. J'aimerais t'annoncer cette bonne nouvelle en ce jour, bien-aimé. La parole de Dieu est la seule terre solide sur laquelle nous pouvons nous tenir. Bien-aimé, laisse-moi t'annoncer cette bonne nouvelle en ce jour. Ce n'est pas la condition de vie qui détermine ce que tu es, mais plutôt c'est la parole de Dieu qui conditionne ta vie. Bien-aimé, tu es ce que tu deviendras et non ce que tu traverses. Tu es ce que tu deviendras et non ce qu'on te fait. Tu es ce que tu deviendras et non ce qu'on pense. Tu es ce que tu deviendras et non ce qui t'arrive, bien-aimé. Laisse-moi t'annoncer cette bonne nouvelle et encore, la parole de Dieu est la seule terre solide sur laquelle nous pouvons nous tenir. Bien-aimé, si ton lundi commence par une joie, bien-aimé, c'est que ta semaine est gagnée. Si ton lundi commence par une tristesse, c'est que ta semaine, bien-aimé, est sécurisée. Dans tous les deux cas, rien à perdre en Jésus. La Bible déclare que lorsque tu es venu pour perdre, bien-aimé, tu n'as peur de rien. Quand tu es venu pour perdre, bien-aimé, tu n'as peur de rien, bien-aimé. C'est pour cela que je t'annonce cette bonne nouvelle en ce jour. Bien-aimé, laisse-toi aller par la parole. Laisse Dieu faire. La parole de Dieu te mettra à l'aise et te fera du bien. Car la parole de Dieu est la seule terre solide sur laquelle nous pouvons nous tenir, bien-aimé. Surtout pas, la vie chrétienne n'exclut pas le célibat. Car, bien-aimé, la Bible déclare: Jésus a changé l'eau en vin au cours d'un mariage, mais lui-même, il ne s'est pas marié. La vie chrétienne n'exclut pas la souffrance, bien-aimé, car Jacob a vécu 14 ans dans la souffrance, bien-aimé, mais il ne savait pas qu'il deviendrait Israël. Bien-aimé, derrière la solitude d'Isaac se cachait, bien-aimé, le mariage. Derrière le rejet d'Ismaël se cachait, bien-aimé, le travail. J'aimerais annoncer cette bonne nouvelle à quelqu'un. Ne regarde pas ce que tu vois, mais regarde à ce qu'il t'a dit, sa parole, bien-aimé. La Bible déclare, bien-aimé, ce que Dieu te réserve est plus grand que ce que tu regardes et que tu vois aujourd'hui. J'aimerais encore t'annoncer cette bonne nouvelle en ce jour, bien-aimé. Oui, bien-aimé, Dieu n'arrangera pas ta situation, bien-aimé, mais il s'arrangera à ton sujet, comme le cas de Joseph en Égypte. Bien-aimé, Anne voulait regarder la parole de sa stérilité, bien-aimé. Elle n'aurait pas enfanté, bien-aimé, Samuel. J'aimerais t'annoncer cette bonne nouvelle encore et encore, bien-aimé. Si Sarah voulait regarder la parole de sa stérilité, elle n'aurait pas enfanté Isaac, bien-aimé, dans sa douleur. Si, bien-aimé, Élisabeth voulait regarder la parole de la honte dans sa stérilité, elle n'aurait pas enfanté Jean-Baptiste. J'aimerais t'annoncer cette bonne nouvelle encore. Si Rebecca, dans sa tristesse, voulait regarder la parole, bien-aimée, de sa stérilité, elle n'aurait pas enfanté des jumeaux. J'aimerais t'annoncer cette bonne nouvelle. Ne regarde pas à ce que tu vois, mais regarde à ce qu'il t'a dit, qui est sa parole. Comme Sarah dans sa douleur, comme Rebecca dans sa tristesse, comme Léa dans sa frustration, comme Élisabeth dans sa honte, comme Anne dans ses pleurs. Bien-aimé, parfois tu ressens un grand vide. Ne continue pas à chercher, bien-aimé. Va au pied du Seigneur, qui est sa parole. Bien-aimé, car parfois, bien-aimé, tu ne sais pas ce que tu veux, mais c'est l'Éternel qui te manque, bien-aimé. Comme Sarah, Rebecca, Léa, Rachel, un jour de gloire se lève dans ta vie et ce jour-là ne s'éteindra plus jamais. Les bontés de l'Éternel ne sont point épuisées, ses compassions ne sont pas à l'éternel, elles se renouvellent chaque matin. Quelqu'un en ce jour, laisse-moi te choquer, la promesse de Dieu ne viendra pas, car elle est en nous, bien-aimé. La promesse de Dieu, c'est le Saint-Esprit en nous, bien-aimé. C'est pour cela que je t'annonce cette bonne nouvelle en ce jour. Laisse-moi te choquer, la promesse de Dieu ne viendra pas, car elle est en nous, bien-aimé. C'est sa manifestation qui compte, qu'on attend, bien-aimé. Bien-aimé, malgré tout ce que tu as vécu, ton Dieu demeure vivant et puissant, bien-aimé. Si tu es encore en vie, comme Joseph en Égypte, c'est que Dieu a un plan pour toi. Le Seigneur, quand les hommes voudront te fermer des portes, Dieu t'ouvrira une fenêtre, bien-aimé, comme Joseph en Égypte. C'est là ta vraie vie, c'est là ton vrai destin, bien-aimé. Aime ce que tu vis, bien-aimé, et vis ce que tu aimes, bien-aimé. Pas vis ce que tu aimes et aime ce que tu veux, qui est la parole de Dieu. Qui promet, c'est le même Dieu qui accomplit. Le Dieu qui promet, c'est aussi le même Dieu qui accomplit. Mon Dieu, rappelle-nous toujours, bien-aimé, que ton amour vaut mieux que nos rêves.
comme le désespoir de Joseph en Égypte. Seigneur, rappelle-nous toujours en face de notre désespoir, en face de notre tristesse, bien-aimés dans le Seigneur, que l'amour du Seigneur vaut mieux que nos rêves. Dieu a toujours une chose pour arranger la situation. Dieu ne s'arrangera pas. Dieu n'arrangera pas, mais il s'arrangera à ton sujet, comme le cas, bien-aimé, de Joseph en Égypte. Dieu n'arrangera pas ta situation, mais il s'arrangera. T'es béni, shalom.